Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army loire Mog bagi loire yián to hoyek din uara-uri zobordost maramari ókkol soler hoódde. Inor babote kessú hóbor loi aiccí bái inol. Yar baade Arkanottu lak lak, mane Bangladecottu eriya lak lak Rohingya ókkol wapes Arkanor mazé zaibar babote endilla kessú hóbor asé. Toi aijja tarík óilde 5 tarík Epril 2025, din óilde aijja cónibar. Toi ziín niki hóbor faiyé de asé, iín endilla butoijja ze hono maincóttu faiyé de roonaiya, fottí ekkán hóbor hono dóri dóri hoó no forer kiyólla. Rohingyar bútore dalal tabbe bicí de, etolla buli hoi no fari de roonaiya. Te hér zenobok, hóbor ziín asé, iín óilde yiántu aijjattu dui sair fañs din age, goto macor 29 taríkottu dóra dóri ore, aijja foijjonto beca beci zobordost maramari ókkol soler, bec bák Mongdu mazé, yar baade Busidong mazé, hokkán zagar mazé soille hoódde endilla zana giyé. Ziín niki tará maramari ókkol soille de asé, inor mazé, mani añárar Arkanor Mongdur zián niki Salifarang hoiyóre asé de asé, yíanor mazé Epril 3 taríke soille de asé. Yar baade endilla, zián niki Tomru hoiyóre asé, yíanot óite zián niki Lapazu hoiyóre fara asé, yíanor mazé óite, yar baade endilla aró Busidong mazé óite endilla hokkán zagar mazé maramari ókkol soille, ziín niki gonda gonda dórottú dóro zobordost bodda bodda hátiyar ókkol estemal goijjé duni mikkáttu. Te ziínor mazé maramari ónor zoriya Mog bagi ókkol beca beci óile beca beci jahannamot giyé hoódde zana giyé, dezon dezon. Yar baade endilla beca beci Mog bagi ókkolore zolo zinta dóri loi giyé hoódde yíano zana giyé. Yar baade endilla beca beci sai saman ókkol Mog bagi ókkolor hítara faiyé hoódde añárar bái indi yíano zana giyé. Yar baade yiántu zibá niki uara-uri goto mani March 29 taríkottu dóra dóri aijja foijjonto inor dormiyan mazé ziín maramari soille de asé, inor mazé hokkán asé asé Mog bagir gáñthi ókkol tobah gorí félaiye hoódde yíano zana giyé. Yar baade ar endilla Mog bagi ókkole endilla hodún Rohingyar zaga ókkol, fara ókkol mazé zai zaiyóre Rohingya koumore gáñçe de, mani duk de de, tokolif de de. Endilla, mani beci beci Mog bagi ókkolor rasta ókkolor naçi félaiye hoódde zana giyé añárar bái indi. Bolke uggwá mesalor toror hoitó saile, edin na ziyán niki ekkán tuáñra giya deikkó, motorsaikélore hámla goríyore, uñth goríyore, kuñir mari hon maijjé de. Iín endilla saikel ókkol loi endilla zai zaiyóre Rohingya koumore ottasar goré de endilla. Te ya mani endilla zaga ókkolor mazé. Te ar ítara zibá niki maramari ókkol óiye de asé, yiántu uara-uri hoyek din inor mazé dezon dezon Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsai beca becire zolo zinta dóijje de endilla asé de iín baade yó sirif añárar Rohingya hero ókkolor bútore uggwá bái Allar rastar mazé kurban óiye, zibá añárar Busidongor, tair nam óilde Muhammod Yahaya, Sofara goren hoi falla báiwa. Te Allaye tare de already jonnotor tiket loiyóre loi giyé goi duniyattu. Te Allaye tair ze niki family member asé de asé, tarare sobor ata gorok hás gorí. Toi e hotá yián hoitó mone hoódde hás goríyore Allar hádis, Kuranor rocóni loiyóre. Te onorar zibá niki fua Allar rastat kurban óiye de asé, íba jonnotor hókdar boniyóre, jonnotor tiket loi giyé, onorare cóhidor ma baf banaiyóre, incállah Allaye kiyamotor mazé onorare házir goríbo. Toi onor fua zibá asé, íba añárar Rohingya koumor ziín niki mizzi ókkol asé, dóla dóla jubba gat diyóre, kuruta gat diyóre, lamba lamba dhek mari diya, social media mazé aiyóre, ínottúre 1000 guna behétor. Buijjó niya? Te yián hoitó mone hoór añáttu. Ar ziyán sairgán Bangladec refugee camp or mazé Rohingya ókkol asé diya, ínore hotá hoitó mone hoódde. Kessú Rohingya ókkol dekí de fuaindóre bec bec Ingirazi cíkar, Ingirazi cíkaiyóre, oinno oinno decót zaibolla bóle, ítara oinno decót zaibo bóle, oinno decór mazé loi zaibo bóle. Yar baade ar kessúye NGO r ham faibolla, ekké ekké faibolla dahá de dahá zar. Yar baade ar kessú Rohingyar mizzi sáf ókkol aijjattu 40, 40, 50 bosóror gal maredde. Buijjó né? Hoyek mac baade baade endilla bec bec Ingirazi cíkki diya, ínore bota ekkán tuli di, signboard ekkán loi, házar házar dóla bazu gat di, baade ar kessú Rohingyare dóla mizzir namor, moloi namor, mastor namor muúntu ai, añára en goijjum, añára en goijjum, añára en goijjum hoiyóre, Bormáttu adde duniyattu Ingirazi ókkolottu hók mage de dahá za, yar baade ar kessú galo mare de dahá za, añára Arkanor mazé zaiyóre lorai goijjum, en goijjum, on goijjum hoi. Aijja foijjonto lekin goródde dahá no za, fottí bosór same hotá. Buijjó né, guccá no óibo enol. Añí hoiddin zodi golti óile onora comment di hoi raiyó. Buijjó né, 2016 baade aijja hobarani kendila ítara horotal, miçatal, titatal, zaltal ókkol goijjé de asé. Buijjó né? Baade benor ókkol dóri dóri duniyattu hók magedde asé. Ar kessú eçe lamba lamba bácon dede asé. Buijjó né? Ziín niki háiyen moloi bóle, háiyen mizzi, háiyen mastor ókkol. Buijjó né? Solor dur sói ókkol. Buijjó né? Añára Arkanot zai larái goijjúm, iín goijjúm, iín goijjúm boi. Aijja ehón zeto górot dekí, muúntu ho bosór boóñt diba iín, goijjúm boi, goijjúm boi hoi fere. Allar nobiye, Allaye hoi giyé dé, ziín niki Yahud Nasara Buddhist lal samra ókkol asé, iín musolmanor ducmon, honó halotor mazé musolmanor bálai nosá ítara. Mazé mazé dekíba tuáñra iín gorim, uín gorim hoi. Buijjó né? Rohingya musolman ókkol asé dé, inor fúci asé, hodún Rohingya koumoré Christian banai félaiye. Tuáñra hoi no faro? Buijjó né? Aijja Yahud Nasara Buddhist ókkol iín musolmanor ducmon. Yián monot rakíba, tuñí sóiyi musolman óiye dé hoddé hoilé, tuáñr loi zodi ítara gom kuwala dé hoilé, hámaká bóut ze moksus asé, tuáñre loiyóre honó ekkán goríbolla. Buijjó né? Yá gorér no né ítara, kessúre Christian banai féler, ar kessúre musolman loiyóre, Rohingya Christian ókkol loiyóre afosor dormiyanor mazé hoijja lagai der. Buijjó né? Bolke hotá yián só, yá asan zubanor mazé hoitó sailé, asan zubanor mazé onora ekkán añí mesal di, Felestinor házar házar lak lak mozlum Felestini báiyain bóinain ókkolore, musolman ókkolore mari félai baade duniyar bodda bodda kuúrottu Israilor zibá niki montiri Netanyahu ne Ketanyahu asé, ítalla bóli arrest warrant neelaiye, buijjó né? Neelai baade yó Amerikar zibá niki Donald Trump asé, íte uçí mottor ítare dawot diyé dé, dehón né, Cínare córa gorí foto mariyóre, video goríyóre social media mazé dahái dé. Entu saf gorí buzí faribá, Yahud Nasara Buddhist ókkol ziín niki asé, iín honó halotor mazé musolmanor dustó no. Buijjó né? Aijja zodi Israilor Netanyahulla ziyán niki arrest warrant neillé dé asé, yían zodi musolmanolla óito, buijjó né, uggwá musolmanolla óito, yar baade ar zodi musolmane zodi oinno koumore maijjé dé óito, buijjó né, sef no felaito ítare, te lekin onora sai faribá. Yar baade Min Aung Hlaing hodún Rohingya koumore tobah goráilo, buijjó né? Uçí giyar mazé zaiyóre, Raciar mazé zaiyóre, Cínare córa goríyóre fak diyóre ailo. Buijjó né? Iín ólla arrest warrant neillé dé, hodún neillé bodda bodda criminal ókkol. Buijjó né? Toi hoóidde, aijja Yahud Nasara Buddhist oinno oinno koum ókkol ziín niki asé, iín honó halotot honódin musolman ókkolor dustó no. Iínor uzu acá gorí boi táke de, añáráre folane hók dibo, dosane hók dibo, ite hók dibo, ite hók dibo. Iín fare de sirif Allaye fare de. Buijjó né? Allaye fare de no hoilé, sirif duniyattu hók magi magi, itattu hók magi, itattu hók magi, tuñí Allattú no mago de no hoilé, Allaye tuáñre dibo né? Te Allaye ziyán hoiyé, Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika ziyán asé, yíanor mazé lamiyóre tuñí al hók tuwó, incállah becók faiba. Aijja tura mura ziín niki Rohingya báiyain ókkol asé dé asé, ítara aijja Mog bagi ókkolor, Mog koumor gúm háram gorí félaiye, bát háram gorí félaiye. Rastattú aza goitté muckil ói giyé goi, Mog bagi ókkole, Mog bagi fura Mongdure Busidongore kobza goijjé hoi nam dilé yó, aijja solasol goitté endilla sodor ina civilianor dóilla, awam pablikor dóilla gorí ore Mog bagittú solasol gorá forer endilla gorí félaiye. Buijjó né? Kiyólla? Folana zagar mazé, dosana zagar mazé, ARSA ye ambush loi boi táke, folana añáráre maribo, folana, folana, añára zodi awam pablik ókkolor fucák finiyóre zai de hoddé hoilé añára bazi faijjum olla. Buijjó né? Aijja fottí hóbor matar mazé Mog bagi ókkole ki gorér? ARSA re attack gorí gorí ore Rohingya koumor oinno oinno hátiyar dóriyaré attack gorí gorí hóbor ókkol tuler. Kiyólla tuler de? Dore tuler de iín. Buijjó né? Hófe tuler de, en goribo holla, hon goribo holla, ubbiyar de. Maincé hoduwa zolor bage no háite, monor bage háiyore céc gorí féler de. Buijjó né? Etolla bazi ól, onora zedún Rohingya koum asó, honikka añáttu ducmoni nái. Bekkúne mili zuli Arkanot zaiyóre ham goró. Kessú kessú comment dedde, Mog bagi ókkole dekídde, Mog koume comment dedde dekídde. Hóde Hafez Ataullah Bammar zonore dóri félai baade, mani ARSA tonzim asé íba tobah ói zaibo holla, íbaye lorai no gorí holla, en tai zilam hóde, aró hóde, yar tore aró 300 dona zobordos doro gorí soledde dehá zar. Buijjó né? Yar age zedún video no dekí, yar age zedún maramari no dekí, yar tore aró double double gorí ore maramari ókkol gorédde dehá zar. Buijjó né? Te dhoilla bodhoilla mani añára Rohingya koumor musolmanor hátiyar dóri aró nam dóri hotábatta ókkol hoór. Yáni tará ziyán sailde asé munafek háin ókkole Hafez Ataullaré dóri baade mani ARSA re musolmanore Rohingya koumore norom gorí faribo buli thaijjilde, yían furano de yían dehá zar en hoddúa. Te yar baade yían to arekkán zoruri mikká hóbor ódde, yían to Thailandor mazé endilla hokkán decor zendilla hodún dhoilla bodhoilla ki committee ókkol soledde asé. Inor mazé endilla Bangladecor hókumot loiyóre, ar Bormar militeri hókumot loiyóre, endilla ki ki hotábattára soliyóre, 1,80,000 hañsé Rohingya refugee ókkol eligible óiye wapes nizor decor mazé duñraibo, mani zaibolla, loi zaibolla, en hoiyóre, yáni asan zubanor mazé hoito saile mani Bormar hókumot razi óiye endilla buzar der, buijjó né, 1,80,000 hañsé Rohingya koumore. Te zinore part part gori itara sira sira gori detail or sáte ziba niki Bangladecor Chief Advisor Doctor Yunus sáb asé, ibar óite fare official Facebook page ólla, ere lekké de ín dahá giyé, onora bekkún hoi faro. Te zinor babote Rohingya koume beca beci endilla sual goredde dahá zar yíanor babote. Zin niki 1,80,000 hañsé Rohingya ókkol eligible mani wapes back loi zaibolla Arkanor mazé razi óiye hoódde asé. Ín hoçé loi zaibou de, hon zagat loi zaibou de? Ki Bangladecóttu loiyóre sidá Rengun loi zaibou de? Yáto Arkanor mazé zin niki Rohingya koumor agor furan fara gór ókkol accíl, ínor mazé loi zaibou de? Yáto Bangladecór refugee ttú niyalaiyóre Bormar mazé nile honó zagar refugee loi zai banaiyóre rakíbo de? Beci beci sual foida ódde dahá zar kiyólla hoilé Arkanor mazé ehónor thaimor mazé militeri Rohingya koumore loi zar hotá bad do, militeri nize uddá tákibolla zaga nai. Onora hoi faro militeri zedukkún ba gañthi ókkol accíl asé, ínore ítara kuñiror dhoilla gori cylinder ói óiyore giyé goi de, honó lorai goriyore di giyé goi de no. Buijjó né? Kuñiror dhoilla goriyore dola bota dóri dóri cylinder óiyore Mog bair átor mazé giyé goi. Te ítara nize táki no farer, Rohingya koumore hoçé loi zaibou de? Ar Mog baiye ki ítarare kobul gorer né? Te Bangladecor hókumote militeri loiyóre hotá hoiye hoódde, Mog bair loi no. Buijjó né? Te ar ítarare ki e refugee ttú loi zaibo, o refugee loi zaibo de, yáto yar age niki Rohingya koum dui tin bar Bangladecor mazé refugee óiye de. Te yar age zendilla niki Bormattú Bangladecor mazé daiyóre accíl. Buijjó né? Yar baade ítarare zodi dhoilla dhoilla hoite kessú hók sora, right sora de feçaiye, yaiyo endilla de feçaibo de. Mane ekkán no endilla házaro sual ókkol foida ó. Naki endilla meeting óiye de thaimor mazé Min Aung Hlaing ore hoiye, yáto Bormar zare hua forek tare hoiye, ó hóbare, hóbare sera hoiyóre giyé goi, Bormar hókumot de hoto boro munafek de, beiman de hoi faro, honókkan hotá no mane, no dóre, hoóde ekkán gore arekkán. Naki yían endilla óiye de. Te hás gorí bazi ól, bout dhoilla sual foida óde asé. Ín bekkúnore zodi milai zulai saá de hoódde hoilé, ziyán niki ham goredde asé, ín ahérittu zodi Mog bair átor mazé Rohingya koumore gosái didde hoódde hoilé, Rohingya koumor hon hálot tán óibo de onora nizere nize báfo. Aziya foijjonto Arkanor mazé zin niki tura mura Rohingya koum baki asé de asé. Fottí eggúa Rohingya koum zulumot asé. Tax diyóre, yáni fit keraya diyóre, endilla gorí táka forer, baade beca beci Rohingyar fuaindóre Mog bait golai di, Mog bair tabbi gorí, endilla gunari di, dhoilla borilla hodún tokolif diyóre táka forer, ar kessú data saijjo foijjonto. Keéngorí ere zaibo de.